Doucement, doucement, doucement. Regarde. Doucement, laisse. Attends. Elle va le dire. Si c'est pas là, elle va revenir. Parce qu'il peut avoir piqué comme ça. Bon, moi, elle m'amène ici, là. Et tu trouves plus haut. Derrière, il a juste démarré. Mais bon, il a sorti beaucoup plus bas. Attends-moi. Attends-moi. Regarde si t'en trouves en passant. J'en ai vu 2 fois. Tu me confirmes quand tu vois du sang. Doucement. Eh ben je te suis. Hein? Normalement, on doit passer à un endroit où il y a des plumes de palangi. Ah ouais, parce qu'il a trouvé du sang jusque là. Oui. Et après, j'ai arrêté. Et là on ne trouve pas le sang, tu vois. Allez, dis-moi. C'est quoi ça? Regarde. Marc. Hein, c'est suçant, hein? Les plumes de palangi sont là.
t'en as là qui là-bas. D'accord, c'est bon, je les avais pas vus. Donc c'est bien comme tu marques, impeccable. Et la chienne trouve bien. Hein. Non, non, c'est pour ça que Par contre, j'ai pas le temps de les voir. Moi. Je les vois pas. Et là, tu vois, il y a un petit défaut. Elle va revenir. Tu vois, je regarde. Tu vois, comme là, il y en a là. Et attends, c'est petit. Hein. Oh, ouais, mais. Tu vois, ça passe entre ces deux arbres là, normalement. Elle travaille bien. Tu vois, où je passe normalement, voilà. Là, ça reprend. Tiens, j'ai du sang là, viens là. J'ai du sang là. Regarde la fougère. Regarde cette fougère. Regarde. Ça. Tu vois, bon, non, toi. Là-bas. Bon, on a quelque chose là. Hein. T'es d'accord avec moi, hein? Hein? T'es bien d'accord avec moi là? Ouais, ouais. On pensait qu'il était parti par là-bas. On a bien du sang là. Oui, Il a... oui. La route, elle est rare. On s'est rapproché de la route plus vite que prévu. Non mais toi, Ouais, on est bon là. Peut-être que la route va lui faire demi-tour. Je voudrais bien le trouver couché là.
Oui, du sang, là. T'as du sang, Marc? Marc, où tu le vois? Tu vois, la route lui a fait faire demi-tour. Dans la bouillie, là. Il y a du sang là. Regarde là, sur cette feuille. Il y a une goutte là. Je la mets sur la mousse. Allez. Oh, c'est une goutte, hein. Vérifie. Ça me paraît bizarre. Hein. Où est-ce qu'elle est? T'es là? Gilles? Hein? Viens là, s'il te plaît. C'est bon, laisse faire. Elle tue. Allez! Et voilà. Allez, viens là. Là,